Today meeting, presiding will be President Bergener. The greatest place we can ever be is at the tree. And we are the inviters that invite others to come unto the tree. ที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถอยู่ได้คืออยู่ที่ต้นไม้แห่งชีวิตนี้และงานที่ยิ่งใหญ่สำคัญที่สุดคือการเป็นผู้เชิญคนอื่นๆมาถึงต้นไม้นั้น We have the great blessing of inviting people to come unto Christ, just as it says in our missionary purpose, invite others to come unto Christ. เราเป็นคนที่มีงานที่สำคัญที่สุดในการเชิญคนมาถึงพระเยซูคริสต์ตามที่พูดไว้ใน Mission Statement. Just as the AP shared with us minutes ago, Nephi taught that Jesus Christ invites all come unto Him and partake of His goodness. อย่างที่ AP พูดเมื่อกี้นี้พระเยซูคริสต์ทรงเชิญคนทั่วไปที่จะมาถึงพระองค์ And Elder Bednar also taught that the fruit on the tree is a symbol for the blessings of the atonement. Elder Bednar สอนด้วยว่าผลไม้ในต้นไม้แห่งชีวิตนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สอนเราถึงพรที่มาจากการชดใช้ของคริสต์ He said, partaking of the fruit of the tree represents the receiving ordinances and covenants whereby the atonement can become fully efficacious in our lives. ท่านพูดต่อไปว่าการรับส่วนผลไม้ของต้นไม้แห่งชีวิตเป็นสัญลักษณ์ที่สอนเราถึงการรับศาสนาพิธีและทำพันธสัญญาเพื่อการชดใช้ของพระคริสต์จะเป็นประโยชน์ในชีวิตของเรา Just as we saw in the video, when Lehi was so anxious to share the fruit with his family, Elder Bednar says that the fruit produces great joy and the desire to share that joy with others. ที่เราเห็นในวิดีโอนี้ผลไม้นี้ทำให้เรามีความปรารถนาที่จะแบ่งปันกับคนอื่นThe prophet Lehi had a vision of the tree of life. He saw it shining in the distance, so beautiful and bright. The sweetest fruit he'd ever tasted, and white as white could be. It filled his soul with joy and gladness. He beckoned to his family, come to the tree of life, partake of the fruit. I feel the love of God, and you'll feel it too when you come to the tree of life. There's joy here and peace, the greatest place in all the world to be is at the tree. The tree of life is just a symbol of the love of God. The pathway there is straight and narrow, so hold on to the rod. His word will guide us through the darkness and past the mist of gray. The enemies of God may mock us, but we will boldly stand and say, come to the tree of life, partake of the fruit.
look beautiful. Sometimes a little tired. You've been on buses for a few hours or trains for a few hours. You look beautiful to President Sister Berg. ท่านอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่านั่งรถเมล์หรือรถไฟนานๆแต่สำหรับประธานกับ Sister Bergner หน้าของท่านแต่ละคนสวยและหล่อและเราดีใจที่จะอยู่กับท่านวันนี้ We're so happy to be with you. We're going to work hard again this transfer. We want to continue. So let's take what we feel and learn from what's taught here today, and let's go do it again. We're so excited. We'll turn on the slides now. Elders, would you turn that on for us? I bear testimony to you that what was revealed, this mountain of truth that was revealed to the world through the prophet Joseph Smith, is the greatest truth of all eternity, and we have it in its fullness. ผมอยากจะแสดงประจักษ์พยานว่าภูเขาแห่งความจริงอันยิ่งใหญ่นี้พระเจ้าได้เปิดเผยเพื่อเราและผมอยากให้ท่านรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากพระผู้เป็นเจ้าด้วยความสมบูรณ์สำหรับปัจจุบันสมัยนี้ We want to do this again. We want to do another mission study. And I hope that comes as good news. I hope you are feeling like I learned so much last transfer that I am excited to do it again. I realize that some of us had to put aside for a moment something we really wanted to study. And I'm going to ask you to do it just a little longer because this next topic is very, very, very important. เราอยากจะมี mission study อีกครั้งนะรู้ว่าหลายคนได้ผลัดสิ่งที่อยากศึกษาเองเพื่อการศึกษาที่เราทำแล้วและผมขอให้เราผลัดต่อไปอีกนิดหน่อยเพราะว่าเราจะมีการศึกษาอีกครั้งหนึ่งเป็นคณะเผยแผ่ Go to the next slide, elders, if you would. 3rd of April, year 33. You can probably guess what that is. ผมคิดว่าเราควรจะทำอีก transfer หนึ่งที่จะนำความคิดใจจักรพยานและการอุทิศตัวเต็มที่เลยมาถึงพระคริสต์ Next slide, elders. This will be our mission studies that we'll do. Am I standing in front of it? That's what you were signaling me. Thank you. This is what we will study together. I want to study both the resurrection and the atonement. The resurrection is part of the atonement. A little hard to read. I'll read it since I've got the microphone. The fundamental principles of our religion are the testimony of the apostles and prophets concerning Jesus Christ that, here it is, that he died, was buried, and rose again the 3rd day and ascended into heaven. All other things about the gospel are only appendages to those two important truths. Everything else, and they're important things. You think about temples, you think about all these other important parts of the gospel,
They are only connected items that are connected to the fact that Jesus Christ atoned, died, and rose again. ผมจะพยายามอ่านเป็นภาษาไทยหลักธรรมพื้นฐานของศาสนาของเราคือประจักษ์พยานของอัครสาวกและศาสดาพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ถูกฝังและฟื้นคืนพระชนม์อีกในวันที่3และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์สิ่งอื่นๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเราเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้นผมได้บอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่สำคัญมากในศาสนาจักรเช่นการไปพระวิหารหรือศาสนาพิธีที่พระวิหารแต่สิ่งเหล่านั้นเพียงเป็นส่วนที่ติดกับเรื่องกลางคือการชดใช้การเสียพระชนม์และการฟื้นคืนชีวิตนั่นเป็นศูนย์กลางของศาสนาจักร Next slide, elders. This is from Elder McConkie, and I really love what he says here. The atoning sacrifice of the Lord Jesus Christ is the most transcendent event that ever has or ever will occur from creation's dawn through all the ages of a never-ending eternity. Elder McConkie พูดว่าการชดใช้ของพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นตั้งแต่รุ่งอรุณของการสร้างจักรวาลตลอดทุกยุคสมัยของนิรันดรอันไม่มีที่สิ้นสุด So our invitation to you is to take what the APs are going to prepare and study it carefully, study it lovingly, study it on your own and with your companion. Share things in your district chat and in your district councils, and share things at your zone family home evenings.